Ovo je novi aparat za zavarivanje od Avela koji se zove Gorilla Packet Mix 165 Synergic i u ovom videu ćemo normalno pogledati šta se nalazi u kutiji, ali ujedno ćemo ga i namjestiti da odmah možemo zavarivati. Moje ime je Dejan Šimić, ovo je Ključ 13, jedina emisija na svijetu koja odgovara na vječno pitanje što je to ono za ono? Idemo krenuti nekakvim redom. Znači, koje su mogućnosti aparata za zavarivanje Gorilla Packet Mix 165 Synergy? Znači, prvenstveno može zavarivati sa elektrodom, točnije MMA ili REL. Znači, maksimalna amperaža koju možete postaviti je 140 ampera, drugim riječima računajte elektroda 325. Drugo što može zavarivati to je takozvani MIG zavarivanje. Imate priključak za bocu, možete kupiti bocu, možete kupiti reducer ventil, crijevo ste dobili i možete ga spojiti i automatski može raditi MIG zavarivanje s time da ste dobili kotačić za 0,6 i 0,8 žicu. Kako ima sinergiju, podesit će se i lagano možemo početi zavarivati. Treće što može to je MIG zavarivanje sa žicom punjenom prahom. Neke stvari se trebaju promijeniti na aparatu da bi mogao raditi, ali nije ništa toliko drastično, to ćemo tijekom videa pokazati kad dođemo do samog zavarivanja. Ali ono što je bitno znati, može znači žica punjena prahom. I zadnje što može to je TIG zavarivanje, točnije lift TIG zavarivanje. Nećete dobiti kablove, dobit ćete kablove znači da možete zavarivati sa elektrodom i dobit ćemo kablove, točnije polikabel koji je fiksan, to ćemo dobiti, ali ne dobijemo kablove znači za TIG. Znači ima opciju i lift TIG-a. Mi smo u jednom od prethodnih videa objašnjavali sve vezano za elektrodu i zavarivanje elektrode, ali bez obzira ovdje ćemo napraviti kratki podsjetnik da znate šta možete napraviti s ovim aparatom i kako trebate, na šta trebate obratiti pažnju. I naravno podsjetnik za elektrode. Znači ako uzmete elektrodu ide, kaže se 30 do 40 ampera po milimetru elektrode. Nije napisano kao sve to pravilo, jer dosta toga utječe zašto bi se to trebalo staviti na 30 ili 40 po milimetru promjera elektrode. Zašto to govorim? Može se desiti da zavarujete puno deblji čelik, automatski je drugačije se mora postaviti, možda ćete staviti više ampera, obrnuto ako zavarujete neki tanji čelik, onda ćete staviti malo manje ampera. Ali ja ću vam namjerno napisati ovdje ovako šalabahter, znači u grubo koliko bi trebalo biti za elektrodu dvojku, 2,5 i trojku, točnije 3,25, da vidite. Opet ponavljam, pročitajte na kutijama, znači radili smo taj video i pričali smo o tim elektrodama, znači na kutiji samih elektroda vam piše da li elektroda ide na minus, da li ide elektroda na plus, obavezno obratite pažnju na to, obratite pažnju koje smjerove se može koristiti ta elektroda, imate jedan mali šablonu, jednu slikicu, po tome možete znati na koju stranu kako elektrodu možete koristiti. To je što se tiče elektrode i ovaj aparat može zavarivati bez problema jer u stvari mu je gornji maksimum 140 ampera. Kao što sam rekao, ovaj aparat ima sinergiju, to znači da će se sam postaviti, ali on se ne može postaviti za elektrodu jer on ne zna koju ste elektrodu stavili. On ne zna kakva je situacija s elektrodom, da ste stavili dvojku, 2,5 ili ste stavili 3,25. Iz tog razloga vi pješke morate postaviti ampere i zato govorimo ovo oko ampera. Kako ovaj aparat ima sinergiju, to znači da on može sam sebe podesiti za specifične situacije zavarivanja. Konkretno, kao što sam rekao, može zavarivati elektrodom, isto tako može zavarivati MIG, znači da koristimo bocu za plin, reducir, crijevo, spojimo ga i prebacimo, znači da ćemo sa MIG-om zavarivati i onda će on prepoznati i znači staviti koje su startne postavke. Naravno, uvijek možete pojačati i smanjiti što se tiče voltaže i amperaže, zavisno od onoga što zavarujemo. Ako koristimo taj MIG, onda se savjetuje da koristimo znači žicu 0,6 i 0,8 jer smo dobili pogonski kotačić unutar samog aparata. Isto tako, ako sam aparat prebacimo znači, na žicu punjenu prahom, automatski će se podesiti, tu se namjesti negdje oko 120-130 ampera. Ja osobno savjetujem, probajte sa 120 za početak, ako vidite da je prejako smanjite ili obrnuto, ako smatrate da je preslabo pojačajte. Ali tu krenite, što se tiče voltaže, ostavite ga tu gdje je na sredini, ni plus ni minus, otprilike na pola. Bez obzira što ovaj pištolj je u stvari fiksni, i nema euro priključak, znači ne možemo ga izvaditi i promijeniti kompletni pištolj, da znate da se može kupiti pojedinačno, znači može se kupiti kompletni sistem i naravno uvijek se može kupiti vanjska šoba, unutrašnja kontakt, sapnica i sve o kojoj ćemo sad malo kasnije pričati. Ono što je bitno vrlo znati, kada završimo sa zavarivanjem, nemojte lomiti ovo crijevo jer unutra se nalazi ta žica. Pokušajte napraviti onako kružnicu i tako ga zapakirati, točnije vratiti na neku policu, na neko mjesto gdje ga držite. Jer onog momenta kada budemo oštetili unutrašnji bužir, ako savijemo unutra crijevo, zaglavit će se, nećete moći ništa napraviti osim kupiti kompletno novo zato što se ne može zamijeniti. E sad, idemo krenuti zavarivati sa tom žicom punjenom prahom. Prvo što moramo napraviti, znači staviti samu žicu punjenom prahom u aparat. Kao što ste vidjeli, meni se ona odmotala zato što nisam držao čvrsto. Nemojte misliti da je neka panika, polako ju pokušajte namotati, nemojte stezati, nije to da sad morate zavezati čvor na kraju, nego polako ju namotajte da lijepo drži i pokušajte ponovo uvući u bužir i sve.
Vrlo bitno, ako je previše, ajmo reći, razbacana žica, znači se desiti problemi kad on počne povlačiti i on će početi trzati i zapinjati i onda ćete imati malo problema kod zavarivanja dok ne prođe taj dio i ne počne odmotavati žicu, to se kaže ovoj do ovoj, a znači ide lijepo lijeva, desna. Do tog momenta će biti problema, kad krene u taj sistem lijevo, desno, bez brige, zavaruje normalno. Točnije odmotava se normalno. Kada smo progurali žicu, znači imamo jedan mali kotačić kojeg poklopimo i imamo jednu sklopku koja ima na sebi nekakve brojeve, ima gore vijak. I s tim vijikom u principu mi zategnemo koliko želimo da gornji i donji kotačić stisnu žicu da bi ju tjerali jednako. Jer dole jedan od njih je pogonski, jedan okreće se, drugi ne. Drugi radi samo funkciju da ga tjera. Podešavanjem nemojte pretjerivati, stisnite onako polako i da još uvijek osjetite da žicu ne možete povući rukom. To je dovoljno, znači da će on nju tjerati i progurat će ju kroz crijevo, točnije polikabel. Nikada nemojte pokušavati jako stisniti tu žicu sa ta dva kotačića jer ćete ju deformirati. Kad ju deformirate dok bude prolazila kroz samo crijevo može se zaglaviti i ujedno na kontakt capnici tamo gdje treba izaći može biti problema da se zaglavi, da vam štuca, da ne radi kako pravilno jer vi trebate imati da ona konstantno i jednako izlazi. Sljedeći korak je promijeniti polove. Konkretno plus trebamo staviti na minus. To znači da ćemo zamijeniti polove zato što treba u stvari obrnuto napajanje kod žice punjene prahom. Ako probate zavarivati ovako kako je tvornički što se kaže, vidjet ćete da žica puno prska i ne zavaruje baš dobro. Kada zamijenite polove odjednom će ona početi raditi normalno kao da je sve ok. Inače ja sam išao kod majstora zbog ovoga, ali meni malo nije jasno bilo zašto ona malo previše šprica i previše štuca. Onda mi je majstor malo objasnio. Žica punjena prahom i dalje malo se prelagano se, ajmo reći, deformira i on mi je rekao samo promijeni diznu i što sam napravio, stavio sam veću promjer dizne, znači konkretno sam stavio 1 mm. Za kontakt sapnicu, točnije žicu punjenu prahom, treba kontakt sapnica biti 0,9, ja sam stavio jedinicu i sada totalno drugačiji aparat odjednom radi. Zašto? Problem je bio što u onoj 0,9 kontakt sapnici kad je žica prolazila, ona je znala trgniti i vi dok zavarujete vi ne vidite da ona trgnila, u jednom momentu vam u stvari prekine samo zavarivanje, pa sad to nije dobro, pa šta se sad dešava, jer vi to ne vidite toliko dobro. Zato samo promjena ove kontakt sapnice na jedinicu, i još sam namjerno stavio industrijsku, nemojte misliti da je skuplja, nego vrlo malo je skuplja, stavio sam ovu industrijsku, totalno druga priča se pojavila, aparat sasvim drugačije odjednom počeo raditi. Isto tako se savjetuje da prije zavarivanja slobodno našpricate malo unutra ovog spreja. Znači to je Super Weld sprej, to je takozvani sprej protiv špricanja. Isto tako sprej se može koristiti recimo da zavarujemo nešto što nam je jako bitno da ne oštati se površina tijekom zavarivanja. Slobodno našpricajte po toj površini, a ako slučajno nešto kapne, lagano ćete ukloniti bez ikakvih problema, neće ostajati fleke. Znači on u principu pravi sloj i zaštitu da se ne ošteti materijal, isto tako da vam sačuva kontakt sapnicu i sam pištolj da što duže možete lakše zavarivati. Kada želite zavarivati sa MIG magom, na internetu ćete naći jako puno informacija. Međutim, ja za početnike uvijek savjetujem da se držite ova dva osnovna pravila, jednostavnije je krenuti iz ovoga pa onda polako nadograditi dalje. Znači, prva je stvar da razumijete sisteme kako morate držati pištolj. Znači, radi se o sljedećem. Ako spajamo dva materijala, znači imamo dva materijala koje su jednake visine, idemo ih spojiti, kaže se da držite onaj pištolj otprilike pod kutem 90 i tako zavarujete. Znači, to je prvo pravilo što se tog dijela tiče. Ako spajate nešto u L, znači spajamo dva materijala koje ovako stoje, onda taj pištolj ide otprilike pod kutem od 45 i polako zavarujete. Sljedeća stvar koja je vrlo bitna kod ovog zavarivanja, a to je kako će se pištolj kretati. Ako radite sa žicom punjenom prahom, savjetuje se da vučete prema sebi, znači da ne gurate od sebe, nego da idete prema sebi zavarujete. Znači da tako otprilike kreće se pištolj. Iz nekog razloga oni govore da će šljaka manje su šanse da zavarite svoju vlastitu šljaku, drugim riječima ostaće čisti zavar. S druge strane, ako stavite bocu za zavarivanje, plin, znači pustimo kroz aparat, stave šoba, sve radi kako treba, u toj situaciji govore da gurate od sebe, onda je bolje to. Ja ću vam savjetovati, probajte oba dvoje, ja sam probao oba dvije situacije sa žicom punjenom prahom. Iskreno rečeno, zavisi od toga što zavarujete, ja kod ovoga ravnog spajanja dva materijala nisam vidio neke velike razlike, tako da vam savjetujem da probate, ne možete puno pogriješiti, probajte naprijed, probajte nazad, vidit ćete šta vam je bolje. Naravno uvijek možemo obrusiti i ponovo zavariti. Nešto obavezno za ovaj posao, to je klasična znači maska za zavarivanje koja je automatska. Lakše vam je, vjerujte mi, lakše nego držati ovu klasičnu i nisu danas više skupe. I s druge strane imamo rukavice. Zašto rukavice? Zato što želite jednom rukom držati pištolj da vatate pravac, znači da mu držite pravac, a druga ruka vam je u stvari na okidaču da zavarujete. I zbog toga vi želite rukavicu koja je dobra.
Ove sve rukavice su napravljene da mogu izdržati jako visoku temperaturu, znači vaš materijal, neću sad reći da može biti užaren, ali može imati vrlo, vrlo visoku temperaturu, jako vrel, vi nećete osjetiti, vi ćete osjetiti blago toplo i možete zavarivati, polako gurati i držati taj pravac. Jer kod zavarivanja nije fora zavarivati brzo, ono ko što vidite na TikToku pa on sad to gura, ne znam, 20 km na sat. To zaboravite, to su priče za malu djecu. Znači morate ići polako i pokušavate to popuniti. Pokušajte na maski namjestiti da namjerno se zatamni malo jače kako bi vi više vidjeli ono što zavarujete, točnije mjesto zavarivanja. Šta to znači zatamniti masku malo više? Brojevi su na maskama za zavarivanje kreću od 9 do 13. Ako stavite na 9, ona je super osjetljiva i vi ćete jako puno svjetla prolazi. Obično se zavaruje negdje sa 10 i 11. Ja vam kažem stavite na 11, 12 za početak, čisto da vidite koliko ćete vidjeti taj svjetlosni dio. Da vi ne vidite sad ovo, nego da vidite što manje svjetlosti, ali da vidite u stvari šta se dešava sa tim vrhom. Zato se za početak igrajte oko te 11, ajmo reći, tu krenite, pa onda ako vidite da nije dovoljno ili pojačate ili smanjite. Većina ovih automatskih maski za zavarivanje ima još podešavanja. Znači, osim tog dina, takozvanog, znači koliko želimo da bude tamno ili svjetlo, da nam propusti svjetlost, imamo još dvije postavke. Jedna je koliko da bude osjetljiva. Znači, koliko brzo da krene i zatamni ekran. Znači, to je bitno. Ja osobno savjetujem stavite na maksimum. Ako vidite da pretjerano brzo gasi, zatvara ekran, zato što vi imate možda jače rasvjetu u svojoj radioni, onda tu ćete morati malo smanjiti, ali savjetujem namjestite uvijek koliko god može brže neka zatvori, što manje da gledate to. Drugo što moramo postaviti na maski, a to je koliko brzo će vratiti, znači da normalno možemo vidjeti. Ja osobno savjetujem, nemojte ostaviti da brzo vraća, jer to znači da će vam se tijekom zavarivanja desiti da će ona ovo napraviti. Ja ne savjetujem. Bolje ostavite nek ona pod navodnicima nekih skoro pola sekunde drži to zatamljeno, bez obzira što ste vi završili se za vremenom i onda će ona otpustiti i vi ćete vidjeti. Ili tako je užaren materijal pa nećete dobro vidjeti, a ovako kad ona otpusti vidit ćemo normalno. Svakako aparat ne savjetujem, ako neko misli kupiti ovaj aparat pa će sad ići u fušu praviti ljudima ograde i takve stvari, ne savjetujem ovaj aparat zato što je ovo aparat prvenstveno za sitne popravke. Znači moći ćete vi napraviti vrata recimo za kapiju svoju od dvorišta neku koju imate, moći ćete napraviti, nemojte ga forsirati, on će napraviti posao. Ali da ćete sad ići pa lupati danas 12 metara ograde, pa baš i ne. Jer kao što sam rekao, prvenstveno je zamišljen za sitne popravke koje manje više svi mi imamo kod kuće. I to će naravno odraditi vrhunski. Ovaj cijeli video ja radim samo zbog jednog mog dobrog prijatelja koji je odabrao ovaj aparat i kupio. I ja sam znao da će on mene poslije, ako mu dam aparat, on će mene nazvati kako ovo, kako ono. Zato sam napravio video više kao malo upustvo i mali podsjetnik šta aparat može, zašto može i kako ga treba namjestiti. Nadam se da će ovo ujedno biti pomoć nekome ko se odluči kupiti ovaj aparat. Jako je dobar, ja sam se osobno oduševio, pogotovo kad sam počeo zavarivati deblje komade. Mi smo konkretno, vidjeli ste sigurno u videu, mi smo zavarili 10 puta 10 mm čelik. To mu je stvarno bio maksimum, gurnuli smo ga na 135 ampera i on je zavarivao na 135 ampera. Znači baš smo ga gurnuli u maksimum i to je moglo, ali opet se vraćamo na to koliko vas će to morati kod kuće, jer ponavljam, više je hobi aparat za kod kuće za sitne popravke. Điđo, znam da ćeš me zvati dalje na telefon, tako da ruf mi jane. Hvala svima što ste odgledali do kraja, doviđenja, vidimo se u sljedećem videu. Uvijek. Čak i pegla. Čak i pegla. Čak i pegla 130 i čak i previše. A na onoj Disney smo ga morali dizati skoro do 140. Tu nema novi pucni, a kad smo krenuli na onom na pus postavka još oko suša. Odmah kuglice oko već. Recimo išao. Špricanje. Malo ga možeš malo.